I therefore wish to announce that in 2024, I will vote for the Ukhuthaza NK Party. Owayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma uthi uza kuvotela iqela elitsha umkhonto wesizwe. Reconciliation is not an act of forgetting or ignoring the wounds of the past. Mongameli weli umnumzana uRamaphosa uthi uxolelwaniso aluthethi ukuba mawuphoswe kwelokulibala umbhambo wamatyathanga engcinezelo. Daryl Macheke, ex-Chiefs, ex-Swallows, up against, oh, he's won it, Stellenbosch! Zintshatsheli ezintsha ze-Carling knockout iqela le-Stellenbosch FC emva kokubetha i-TS Galaxy kwi-penalty ngamanqaku 5-4 kwibala iMoses Mabhida eThekwini. Samkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andaba idodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla bhotani mzontsundu. Owayefudula engumongameli weli umnumzana Jacob Zuma ubhengeze isigqibo sakhe sokungayixhasi i-ANC kunyulo lonyaka ozayo. Uthe uza kuvotela umbutho omtsha osandula ukubhaliswa kwi-IEC umkhonto wesizwe party ukwatyhole ulawulo olugwenxa lukamongameli Ramaphosa. Watsho esithi isigqibo sakhe asizukutshintsha ubulungu bakhe kwi-ANC. Wenze esi sibhengezo emva kwemini namhlanje Soweto eRhawutini. Emva kwemini namhlanje owayefudula engumongameli weli umnumzana Jacob Zuma ukubeke kwacaca mhlophe okokuba akukho nto iza kumdibanisa nokugayela i-ANC inkxaso kulonyulo lonyaka uzayo. Utsho ivakalisa inkxaso yakhe entsha ke nalapho abhengeze ukuba ivoti yakhe uyithabathe isigqibo sokuphisa ngayo okwentonga yomnquma kumbutho omtsha umkhonto wesizwe. Ngamazwi ke la afundwe kwintetho ayibhalileyo nethe yafundwa yintombi yakhe uDuduzile Zuma. Nakubeni kunjalo uthe isigqibo sakhe asiyitshintshi into yokokuba uyakude alandulele elilungu le-ANC, kodwa ngenxa yezizathu ezithile akakwazi ukuyixhasa kulonyulo. I therefore wish to announce that in 2024, I will vote for the Ukhuthaza NK Party. I've always been ready to serve the ANC at any level, and my track record reflects that. I truly believe in the mandate of the ANC, and I will continue to serve my organization. I will die a member of the ANC. Ukanti ayipholisa ngamaseko i-ANC kwiphondo laKwaZulu-Natal iphendule ngokukhawuleza kwisigqibo sikaZuma. As the ANC in KwaZulu-Natal, of course, we hold President Zuma in high regard as our former leader and as our veteran. We view what he has just did now as an attempt to sway people away from the African National Congress. Abahlalutyi bezopolitiko baphefumle ngelinyathelo. The fact that he's not going to campaign for the ANC will contribute to the decline of the electoral performance of the ANC. So I won't be taken aback if the party is dislodged from the helm of power in KZN. Of course, that might have a negative spillover effect on the whole nationally. Kananjalo uvakalise ukudana ngolawulo lukamongameli Ramaphosa oloyisele enzonzobileni yobumnyama bocimicimi wombane ilizwe loMzantsi Afrika ngelixa ikwanyashe inkqubela phambili yesizwe sintsundu. Nanjengoko abemi boMzantsi Afrika beqaphela usuku loxolelwaniso namhlanje, Mongameli Ramaphosa umemelele uluntu ukuba lube nelunda ngokuzuza inkululeko, batsho babeyimbumba yamanyama noxa nje bezintlanga ezahlukeneyo. Mongameli besenza intetho ephambili kumsitho oqaphela olusuku eThohoyandou kwiphondo eLimpopo. Umongameli Ramaphosa ubongoze abemi beli ukuba babhiyozele impumelelo yokuzuza inkululeko nangona bezintlanga ngeentlanga. It's an achievement for having forged a common identity as South Africans. As I talk to South Africans, I often say that we must remember that
first we are South Africans, and everything else comes after acknowledging that we are South Africans. Ukusungulwa komhobe wesizwe yaba sisiqalo sokudibanisa imihlambi yalanayo, utsho umongameli. The creation of our national anthem was an act of reconciliation, was an act of binding the nation together and making sure that we emerge from our divided past as one nation. Utsho esithi uxolelwaniso aluthi abemibeli mabalibale ngamanxeba adalwa ngamaxesha urhulumente wengcinezelo etsala imikhala yolawulo, kodwa uluntu maluxabisane. Reconciliation is not an act of forgetting or ignoring the wounds of the past. Reconciliation, therefore, is a commitment that all of us as South Africans have to make to create a society where everyone is valued. Intsusa yokuba kubekho usuku lokuchebana induma ziimfazwe ezazigquba phakathi kwemidaka nabamhlophe ngoku minyaka le ukususela ngo-1995 eli ngomhla we-16 kuDisemba libamba umsitho wokuqaphela olu suku. Sithanda ukulumkisa abo banhliziyo zibuthathaka ngelinqaku lilandelayo. Basheke bebambo ngezantsi abahlali kwilali yakwaNdlambe eNgqushwa eMpuma Koloni emva kwezityholo zokuba indoda ethile ihlasele inkondekazi engumakhelwane enama-99 iminyaka ubudala nomnye umntu oyindoda kwasebumelwaneni ngesagweba esinentloko yentsimbi. Abahlali barhanela kuba le ndoda iphazamisekile engqondweni, kodwa bazawulinda ingxelo yabezempilo abanolwazi ngezengqondo. Bakhona nabasinde ngokulambisa kolu hlaselo ngokuthi basombele isinqa. Bonke abahlali balelali abalali buhlayo emva kwesisiheleku. Omnye wabo uthi uve ngodade bomhlaseli ukuba umnakwabo uleqa abantu ngebhunguza elinesimolonkisi. Kulo mfana walapha umisikhaya ubethe omnye umfana lo ade wambulalela apha eyadini. Umbetha ngantoni athi ngento ngeliqheli because nentsimbi laa nto phaphambili. Kanti nomkhulu wawo umhlaseli uthe xa efika evele emasimini wahlangana neembila azithutha. Wandikhaba, waqala phaa undikhaba. Ndaqonda uba he, make ndimbaleke kancinci ndibuye umva. Xa ndiphaa wachola isteni apha yestena kule ndawo, watsho apha entloko. Esi sisiganeko sesibini kwisithuba seveki ukwenzeka kwiphondo iMpuma Koloni. Asikwazi ke thina ukuasyuma singakhange wasiwa kwi-psychiatric hospital ayokujongwa okanye nakwesiphina i-specialist sengqondo. Siza kulindela loo nto sinqwenela uba ke ikhawuleziswe yona ikheyisi. Ngoko ke sithi ukuqinisa umthetho, uqiniswa amaphulo, sikrobe nokuthi aba bantwana bamoshwa yintoni kube ngasa udibana nomntana xa ehamba eteni ufike ebhampi ngathi unerabha okanye izipringi ezinyaweni. Amapolisa kunye nabahlali baye bamkhangela bayokumfumana kwityholo kwalapha kwilali yaseNdlambe. Uye wabanjwa ngoko nangoko uza kuvela enkundleni zamatyala aseNgqushwa ngoMvulo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, Ndinguntsiki Noyiya. Kumbono umxesibe kwirenki yeteksi ezihamba imigama emide yaseWanderers kumbindi wesixeko saseRhawutini, nanjengoko uninzi lwabantu lujongise imibombo emakhaya ukuya konwabela iiholide zeChristmas neentsapho zabo. Abakhweli beziteksi abakwazi ukuzibamba imincili bengxamele ukude bayokufika emakhaya. Umdidiyeli weendaba zethu Sivuyile Mtyokolo wambelele kule renki yeteksi yaseWanderers wasiqulunqela le ngxelo. Kuthe bhazalala kulo lonke eli, abantu bayibophe yamincinci imithwalo yabo benjenjeya ukujongisa imibombo emakhaya ukuya konwabela iiholide zeChristmas neentsapho. Kwirenki yeteksi yaseWanderers kumbindi wesixeko saseRhawutini kwinyambalala nje kwaye iintliziyo zicadonqiyoyo kwabaninzi ingathi abasafika emakhaya. Ndiyavuya kakhulu ngoba kaloku siqhubelana kudala nefemeli, so namhlanje ngoba ndigoduka nje ndiyokonwaba ekhaya nefemeli yam. Ngenene ziyaphuma ezigcweleyo, khawukhangele lena iteksi
iyaphantsi eBergville KwaZulu-Natal. Tshona malanga tshona bathi liyaqotha ixesha ingathi abasafika emakhaya. Ya njengoba ngiye ekhaya nje ngizwa ngijabula kakhulu ngibona isalukwazi kahle kahle yiso salukwazi engisikhumbulile kahle kahle. Ngiye ekhaya ngikhule lutho umsebenzi lutho yini nje ekhaya. Njoba sihamba manje sekhaya inhliziyo ojabuleka ngoba no driver basiphethe kahle. Ngiyathemba ukuthi uhambo lethu lizoba kuhle. Ukanti abaqhubi beeteksi nabo babhekise koogxa babo benjenje. Bengicela kodriver ngalomzuzu webhizi iziyobisi ubalekisa asilandele umthetho womgaqo sihloniphe abahlekazi ezindleleni senze into ekade masiyenze. Isanta yakho nayo ihlabe ikhwelo kubaqhubi beeteksi ezihamba imigama emide ukuba bangaqhubi bephantsi kwempembelelo zebhelu lomsele. Sanukusela utywala umuntu ezawuqhuba. And nxa uqhubile ixesha elide phumla kwigaraji ekufutshane kunawe. And uba ufikile apha sambona thina into bakalungelanga into ba maphinde ajike. Nabakhweli bethu. Siyasimcelela ingawume kancinci kwawulinde ngawuphumla kancinci emotweni. Sibe sibiza omnye ngelo xesha angene akwazi abantu bahambe. Hayi ke siyaphuma ezigcweleyo. Sizile eWanderers Taxi Rank sazibonela ukusuka apha zikhona ezenjenjeya ukuya eBergville KwaZulu-Natal. Ukanti zikhona neziya kwiphondo laseMpuma Koloni. Ndithetha ngoStakespruit, Queenstown, Dutywa ndibala ntoni na kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa. Mna ndingusivuyile Mdyokolo. Sinibuse kwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithe wayisakubanga umongameli wombutho we-ANC nomongameli weli umnumzana Jacob Zuma ubhengeze ukuba akazuyivotela i-ANC koko uzawuvotela iqela elitsha lezopolitiko umkhonto wesizwe. Wenze esi sibhengezo ngalemva kwemini eSoweto eRhawutini. Kanti abantu baphefumle kwiqonga lethu lezonxibelelwano ngesi sibhengezo soyisakubanga umongameli we-ANC umnumzana Jacob Zuma. Loka Msholozi kuyacaca into yoba uhlulakele kuba kweli qela thubalaleni uba kaloku wayephambili kakhulu ku-ANC ede atsho ngomlomo wakhe into yoba i-ANC izawuphatha kude kubuye uyesu ngoku uhlulakele xa kwindawoni. Phofu ke andimgxeki mna ndithi urayithi ukuthi angavoteli maybe uyabona ukuthi uyazi ukuthi waye engazuvotela. Okusobala vele ukuthi sihamba naye njengoba sumeseka nje nasemacaleni akhe namanje futhi sizophinda simseke. Peyo aveze ngenanyani inkokheli zopolitiko sakethe ngeke ayeke yena uvotela uba yi-ANC ngoku thethenyi ngoku usithethe amandla ufuna ukubona ukuthi usathandwa na-ANC akozuma ngashiya i-ANC esithi i-ANC esondliwa yi-ANC. Andiboni into eligxeke mna ekubeni uba athi akazuvotela umbutho we-ANC. Umntu kaloku uyazikhethela kweli lizwe siphila phantsi kwedemokhrasi. Asenalulwamvila lakhe kwilanto kwezi-politics. So ngesiwabeka phansi xa ubeka phansi yena. Usive Thembani uthi abasavuyi abavotela i-ANC xa besitya once bangathi bayeke. Masibulele Mvityo uthi umsholozi wayethe i-ANC izophatha kude kubuye uyesu yandibhida ngoku xa esithi akazoyikhankasela. Thamsanqa Nduna Hlwele uthi hayi msasazi uZuma mdala wohlulakele makabeke phantsi utshe kucendane. Mukelo ngaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Amalungu e-National Freedom Party NFP ngamafuphi abambe inkomfa entsukumbini ukushukuxa imiba edlumzi kweli qela elasungulwa ngongasekhoyo unkosikazi Zanele Kamagwaza Msibi zithi zichacha indlela ezisingise kunyulo lonyaka ozayo ngokonyuka inkokheli ezintsha kwanokuqinisa umanyano ngaphakathi kulombutho. Iinkokheli zalombutho zithethe neentatheli zelijelo ngenkxalabo ephakanyiswe yi-IEC ngakuwo. I think the main EC concern was that the party had failed to go to the elective conference for the past 10 years. The last elective conference was held in 2011
December. So now, if you see now we're in 2024, it means for the past 2 decades of 5 years we have held to have a conference. So it means it's a progressive move, and we hope we have complied with the requirement of the IEC, because when the last letter that we have received from IEC clearly stated that we have to convene a conference in line with our constitution. Ukanti nombo ukusebenzisana namanye amaqela kulindeleke ukuba uvelelwe. We will allow, even in this conference, after the voting, we'll go to commission to discuss the issue of coalition, what kind of model we are going to use, and especially what will influence the politics in the political spectrum. It mustn't be just about power, but what must have a certain foundation, which is principle. Umanyano nozinzo kulombutho yenye yenjongo zale nkomfa. We were trying to rescue our organization from political capture, because we cannot deny it, but we don't want to spill the beans. Our organization has been captured for quite some time. These self-appointed leaders have been in and out of courts trying to cling on to power at the expense of the movement. Abathunywa bathi bazinikele ukukhusela isidima salombutho. Usibongiseni Tshabalala ongunyana womseki weqela lomculo wesiqathamiya i-Ladysmith Black Mambazo ngasekhoyo umnumzana Joseph Tshabalala uthi baseke icandelo lokufundisa ulutsha ngesiqathamiya ngenjongo zokuxhobisa umlisela nomthinjane ngomculo wemveli. Sithetha nje eliqela lityhutyhatyhutyha uMzantsi Afrika lisingathi iminyhadala yomculo walo nofinca 60 anomvo wasungulwayo. Umdidiyeli weendaba zethu Thembela Boy uchubelene ngesikhwebu namalungu eliqela ePitoli eGauteng zewasenzela le ngxelo. Iminyaka engama-63 eliqela lityholoza kamnandi kweli nangaphaya kwemida yalo. Ngoku lifuna ukuncancisa umlisela nomthinjane kulombelo nentsholo yaziwe ezizweni khona ukuze kulondolozwe ubuncwane bomculo wesintu kweli. Seke mangabe sibathola kabanye babantwana sabafaka estudio sabarekhoda, sesithi-ke manje ngoba sesenza i-Ladysmith Black Mambazo Legacy Tour, sesibathatha bonke futhi kulawo ma-province lawo esihambe safika kuwona, sifike sashiya iqembu lapho esesilifundisile salirekhoda. So sesithi uma sifika lapho senze ikhonsathi sibathathe sibafake estage sicule nabo ukuthi sibapromote. Siqale ngonyaka odluleke sathatha amaqembu nje amabili sahamba nawo saye eEngland. Okuyikona esikufisa kakhulu ukuthi umculo wesiqathamiya nomculo womdabu ke nje wonke jikelele uthuthuke kakhulu. Siyajabula ukuthi isikhathi esiningi uma sibuka siyabona ukuthi abantu abasha bayawuthanda umculo wesintu. Kodwa ke esingabakhuthaza ngakho ukuthi kwesinye isikhathi abazithembi ukuthi nje ngoba becula umculo wesintu khona abangakuzuza khona. Inhlobo zengoma zeliqela ziliqwile kumanqele omculo wesiqathamiya yaye kukho nezo ziphulula umphefumlo, ingakumbi icwecwe elithi Soothe My Soul elinengoma zenkolo. Inhloso yale album bekuwukuthi sikhande i-album ezozama nje ukuthi sike sithoba amanxeba kumphakathi kubantu umhlaba wonke, ngoba siphuma esikhathini esinzima se-COVID lapho salahlekelwa abantu abaningi esibathandayo. Kulindeleke ukuba iqela lichithe unyaka ozayo kutyelelo lamazwe aphesheya liqale eMelika libonisa ihlabathi ngomculo ophekwe besebenzisa amazwi natsho kuvokoteke. Kanti Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Kakhulu ke badikela apho ezindabeni. Ngiyakubulisa kakhulu ke Mzonsundo ekhaya ndikwamkele kaloku kule yam bethuna idesika Imozulu mna igala mntu ndikuthabile Makhaphela umamthembu qhudeni ngoza kutshanje bethuna masijongeni kaloku nanzi Imozulu.
Kala ke bukela ekhaya sijoga lokho uMzantsi Afrika kuphela yonke nje lameko kaloku yemvula nemimoya ngokuhamba kosuku phaka kosikhola kakhulu kwakuxhaphakile futhi okwakusibekela pha kumantla apha eMzantsi Afrika njengapha kaloku Pretoria pha ekuseni bevuswa nje lelashumi ke likhatshwa sisithandathu kusatshisa pha ngoRhada futhi namathontsana njengephi ezantshizane ngo-31 degrees bethula ngomso kamaqondo wethu okutshisa apha emini eMzantsi sivule kaloku pha ephondweni lasemmpuma koloni njengapha kaloku kokaladoko kwasekuseni futhi lelashumi ke likhatshwa sisihlanu kuyatshisa pha ngoRhatya ngo-40 degrees. Nase kwethina lokho imozulu phaka khona futhi eFree State njengapha eFrankfurt kwasekuseni pha ekuseni bevuka nje ngelashumi likhatshwa sisithathu kuyatshisa namafu njengephi futhi ngala 35 degrees phaya ngoRhatya. Bethula beje kaloku phako laphondo laphaya entshona koloni njengaphaya eBeaufort West ngo-17 degrees kusatshisa phaya emini liwuhlabe kamnandi umhlabe lalanga futhi ngala 38 degrees ofuna nqoke phofu naphaya kaloku Oudtshoorn futhi ngo-28 degrees. Mbukeli wami ozole apho ekhaya nansi kaloku imozulu phaya ephondweni lase-Northern Cape njengaphaya koKuruman kwasekuseni futhi lishumi nesixhenxe kusekuhle yonke laa mini ngomso ngalabashumi mathathu aze nje abe nesihlanu. Nanso ke bethina kaloku imozulu kwakhona phaya ephondweni kumantla apha eMzantsi Afrika njengaphaya kaloku eNorth West koMahikeng bevuka kwakusasa pha ngomso futhi lishumi nje likhatshwa sisithobe liphole kamandi kuyatshisa phaya eFreiburg ngamashumi mathathu nje abe nesithandathu. Bukela umhle apha ekhaya naso kaloku imeko phaya eGauteng apho sikhoyo bethuna eSprings ngo-14 degrees kuyatshisa pha kwakhona xa besukisa usuku lwabo ngomso futhi ngamashumi mabini nje avale nesithoba. Naso ke bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni kumandla apha eMzantsi Afrika njengapha kaloku eLimpopo kooThabazimbi bevuka kutshisa kakhulu phaya lelashumi nje likhatshwa sisithoba bayivale kamandi labini futhi ngo-30 degrees namathonzi nje entshizane. Naso ke bethina kaloku imozulu kwakhona phaya futhi uphayona kula mmandla wasempumalanga njengapha kwasekuseni esitandathini futhi lishumi likhatshwa sisile kusatshisa kamandi akhona kodwa amafu njengephi qabaqaba phaya ngo-29 degrees xa bevale usuku lwabo ngomso kanti benje ke phaya ephondweni KwaZulu Natal njengapha kaloku eLadysmith ngamashumi mabini nje abenanye kusatshisa liwuhlabile umhlaba kamandi futhi ilanga pha futhi ngo-29 degrees esikodwa kwakhona kuyatshisa kakhulu ngafika 30 degrees bethula naso kaloku imeko ke apha kwidesika yam imozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyole